Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios bendiciona bo ricamente y bon bini na e programa aki cu casi 30 aña caba ta comparti e palabra di Dios cu bo pa medio di e emisora aki. Aki bo ta tende e berdad tal manera e ta. Nos ta nos a caba cu nos estudio di evangelionan un aña un par di luna mi ta acorda precies cuanto luna mi sa cu bo ta sa? No mi ta acorda fi cabes. Anto nos a caba cu nan e programa anterior. Awor nos ta cuminsa cu otro un tema, nos ta cuminsa wak algun parti di Apocalipsis. Si abo tin peticionnan, tin temanan cu bo ke sa over di dje, manda nos un WhatsApp na e, na ki number? 795 14 94. Un bia mas? 795 1494. Anto nos lo Ricibi bo peticion, anto nos lo bai di temanan aki. Bo remarke tambe como ta e programa, nos ke feedback di bo. Por ta bo ta scucha awor, pasobra normalmente semper ta na radio, radio so nos a pasa e programa, anto por ta bo ta scucha nos un tiki diferente, so dicon awor ke si nos tin bel, nos ta grab'e cu bel. Anto nos ta manda esun voice, asina mi ta bisa bon? Sí, voice. Nos ta manda e voice pa nos programa radial na Voz di Boneiru. Anto nos ta manda e graba mesun grabashon pero ku beeld pa tur nos siguidornan ku nos tin nan kontaktgegevens. Banda di esei tambe nos ta but'el riba nos ta bisa website, no website, nos Pagina di YouTube. Nos pagina di YouTube, unda nan ta por hañ'el? Iglesia MMM Bonaire. Anto den e sekshon di playlist, bou di e playlist ku yama Programa Radial. Pues e bo nos wara tur nos grabashonnan. Bo ya fe di nos a kuminsá ku e estudio evangelionan, nos a kuminsá buta nan riba nos página tambe, pero awor ke bo por mir'é tambe ku beeld. Dus dor ku tin beeld bo ta papia diferente. Pasobra ta bisa hende ta mira bo, pero bosnan ku ta skuchando aki na Bos di Boneiru no ta mirando nos, ta skucha nos so pa bo komprondé dikon e por ta e manera a kambia un poko. Awe nos ta bai sigui ku kuminsá ku un tema nobo, nos ta bai wak un poko di e buki di Revelashon. Nos ta bai hasi el versíkulo pa versíkulo, manera nos a hasi ku e kuater evangelionan, pero nos ta bai ku e temanan ei den i nos ta papia over di nan. Anto si abo tin un petishon di kualker tema ku bo ke pa nos atendé, Of di e tema ku nos ta atendiendo bo ke sa mas of tin pregunta, kòrda laga nos sa na e numero ku nos duna bo sa awor ei pa nos por prepará esaki pa bo. Nos tin toka un alabansa i despues ta bini e tema aki ku bo. Nos ta wak e buki di Apokalipsis, muy speshal e mensahe ku Dios a duna na e shete iglesianan. Maria fue a la tumba de Jesucristo. Al llegar allí no le encontró. Un ángel le dijo, sé a quien tú buscas. Pero Jesús resucitó, le oyó decir. No está la piedra movida fue, la tumba vacía está, Jesús resucitó. No está a la muerte él venció, a la diestra del Padre está, Jesús siempre vivirá. Lo dejaré para mañana. No esperes que él mismo te diga, es tarde ya. No está la piedra movida fue, la tumba vacía está. Jesús resucitó. No está a la muerte él venció, a la diestra del Padre está. Jesús siempre vivirá. No está la piedra movida fue, la tumba vacía está. Jesús resucitó. No está a la muerte él venció, a la diestra del Padre está. Jesús siempre vivirá. No está la piedra movida fue, la tumba vacía está. Jesús resucitó. No está a la muerte él venció, a la diestra del Padre está. Jesús siempre vivirá. Jesús, Jesús siempre vivirá. Jesús, mi Jesús siempre vivirá. Aleluya. Gloria al Señor. Mi Jesús siempre vivirá. Amèn. Esnan ku ta mirando imágen aki, ma boso por mira nos, ora kantika ta kanta, amèn. Nos kantando akinan, ku henter nos forsa, kanta malu, disfrutá di Dios su presensia. Bon, abo si sa kanta, tambe ta kanta malu, amèn. Bo ta bisa mi nan papia pa bo mes. Alabansa al Señor. Ban kontinuá, rumannan. So Apokalipsis, un buki masha presioso. Hopi pastor, si no ta mayoria, no ta duna atenshon na Apokalipsis. Tin pastor nunka a prediká for di Apokalipsis, Revelashon. Pero e ta un buki ku Dios a kompartí ku su pueblo, pa nos. Enta pa esunnan ku ta keda atras. Esun ku ta keda atras ta e biba e kosnan ku Revelashon ta papia di dje. Anto nos ta wak des ban hasi un orashon i nos bo ta mira kon e palabra di Dios ta bisa ku Dios a laga skribi Apokalipsis pa abo i ami. Nos mancha bin pa su orashon presenta Dios su palabra i kada bida ku ta skuchando pa Dios bendishoná nan, pa Dios toka nan, pa Dios duna pas, goso. Amen. Gloria a Dios. Tata Celestial, Dios di gloria, mira awor ku nos ta bai studia bo palabra, trese bo palabra, Señor. Mi ta roga bo, Señor, a bo ministrá na kada bida ku ta skucha nos. Bo konosé kada nesesidat, kada kurason. Bo sa kiko kada un mester, Señor. Mi ta roga bo di e dia aki, a bo ministrá na kada un. Bo pas, Señor, den kada un, Señor, den kada kurason, kada hogar ku ta skucha, Señor. I habri bo palabra pa kada un ku ta tende, Dios, pa nan por risibí bo palabra di e dia aki. Den nòmber di Hesus mi ta yama bo danki. Amen. Amen. Nos ta ban Wak algun kos básiko di e Revelashon, nos no beba henter e buki a ménos ku bo sa nos oyentenan pidi esaki, nos ta pastor di dje kompleto. Pero nos ta wak primeramente pa mustra bo ku Dios a skirbi e buki aki pa su pueblo di awoki. Nos ta wak e mensahe ku Dios ta duna na su shete iglesianan ku ta representá shete iglesianan. Mi ta mi ta bai presentá iglesia di Señor for di komienso te ku awor aki, mi ta bai splika esei tambe. Nos ta wak. E anticristo, nos ta wak e profeta falso. Nos ta saka eseinan afó. Tambe nos ta wak e cristiannan ku lo kombertí den gran tribulashon, esnan ku keda atras. Ya. Entonces esei ta e puntonan ku nos ta bai wak, i si bo ke pa nos wak splika mas tantu, nos ta hasi esei tambe. Apokalipsis ta un dje bukinan preferí di mi. Tin par di tema, kada pastor tin par di tema ku nan ta gusta mas tantu. Ami gusta papia over di Spiritu Santu, anto over di e. E cristianismo practico, kico bo ta pasa den dje, bo sintimentonan, bo emocionnan, como don deal cu nan. Anto e buki di Apocalipsis. Ban den Revelacion capitulo uno, einan nos ta ban mira con e palabra di Dios ta bisa nos cu Dios a laga skirbi e buki aki pa comparti cu nos, nos cu ta cristian. Nos ku sirbié awor aki. E buki ku a wòrdu skibí dor di apòstel Juan. Juan ta e, si ku mi no ta erá, e disipel, e apòstel di mas yòn dianan Hesus a yama nan. Pero awo ki Juan, e último ku a keda na bida, tur sobrá a muri òf wòrdu matá. E ku su 90 pa 94 aña, e imperio di e tempu ei a kue prezu i a bot'é riba un isla, un isla bashí, un isla yen baranka, un homber bieu ansiano, pero ku ta prediká e palabra di Señor te na su último dia. Anto riba e isla ei, isla di Patmos, Einan Juan ta haña un revelashon. Por ta Juan por a pensa pasá 94 aña mi tempu pa bai a yega, pero ku su 94 aña Dios a us'é poderosamente pa duna nos e revelashon asina grandi aki. Amen. Ban lesa e palabra di Señor, ban den Revelashon kapítulo unu versíkulo unu. Amen. E revelashon di Hesukristu ku Dios a dun'é pa mustra su sirbidónan e kosnan ku mester sosodé pronto. I el a manda esaki i a komunik'é pa medio di su angel na su sirbidó Juan. Amen. Ke ta bisa kinan e revelashon di Hesukristu? Den e e buki di Apokalipsis nos ta mira nos Señor Hesukristu tambe tal manera e ta awor aki. Nos ta mira ki dianan ku no ta e Kristu, e Lamchi ku a wòrdu matá, pero awor ku nos ta mira komo Rei ku outoridat, ku poder. Amen. Anto wak ke ta bisa kinan? Ku Dios, Dios e Tata, a dun'é p'e manifestá na ken? Su sirbidónan. Na su sirbidónan. Dus, tur esnan ku tin Kristu Hesus den nan kurason, ku a apseptá Señor, a bira lomba p'e mundu aki, ta sirbidónan di Señor. Dus, e buki no ta skirbí pa e e mundanonan, dus esunnan ku no tin Kristu. E no ta skirbí pa esunnan ku ta keda atras den gran tribulashon. E ta skirbí, Dios ta kompartí ku nos lokual ku ta bai hasi. Den Génesis tin e historia ku ora Dios ta bai destruí Sodoma i Gomora, dor ku henter e pueblo ei òf siudat ei nan a korumpí públikamente, nan tabata hasi perversidat, no tin bèrgwensa di nada. Sodoma, Gomora, Zoar, tur e partinan ei. Beibel ta bisa nos den ultimo tempu mundu lo bira manera Sodoma i Gomora i den e direkshon nos ta bai. Anto ora Dios tuma e desishon pa destruí Sodoma, Gomora i tur e paisnan rondó ei kaminda e piká ta ta den su tòp, Promé ku nan bai, nan a pasa serka Abraham, Abraham su amigu, e di, Lo mi skonde pa Abraham lokual ku mi ta bai hasi. Mi sa ku Abraham ta sirbi mi, mi sa ku Abraham lo instruí su yunan despues den e kaminda di Señor. Anto Dios a kompartí kuné lokual ku e ta bai hasi ku Sodoma i Gomora. Anto kiko a pasa ora Dios a kompartí kuné esaki? Abraham a kai den un interseshon. Abraham bai klama na Dios ora el a mira lokual te pasa i Abraham ta tin su subrino Lot ku su famia den Sodoma i Gomora, den kurason di Sodoma i Gomora. Des ora Dios a kompartí ku e su sirbidó kiko ta bai hasi, esaki a motivá su sirbidó, a bota un karga na su sirbidó pa klama, pa roga Dios pa Sodoma i Gomora, Sodoma, Sodoma. Kora Sodomo? Sodoma i Gomora. Mi ta kere ta meskos tambe Dios ta kompartí ku nos lokual ke ta bai hasi despues ke rapta nos, despues ke hiba nos shelu den rapto dje iglesia. Anto ora bo lesa kiko ta bini e ta daba un karga aun mas grandi pa klama p'e almanan pèrdí, pa roga Dios. Pa mas tantu hende wòrdu salbá i tene miserikòrdia di lokual ku ta bai bin riba e mundu aki. Lokual ku ta birando awor aki ta ñaña di lokual ku falta pa bin riba e mundu aki. Pues, e revelashon di Hesukristu ku Dios a dun'el pa e manifestá na ken? Na su sirbidónan. Ke ta bisa e kosnan ku mester sosodé Pronto. pronto. Si bo wak e buki di Daniel, si bo wak e ultimo kapitulo Daniel 12, Daniel hay un revelashon over di e trato di Dios ku su pueblo Israel, kiko lo bai bini e siman di gran tribulashon. Daniel haña parti di revelashon di lokual ta pasa den futuro. Anto Dios a bis'é, Daniel, no preokupá bo ku e kosnan ku bo a mira ei no ta den bo tempu, sey'é, no publik'é, e tempu no a yega ainda. Amèn. Despues di 500, 600 aña bo ta haña un Juan ku ta bisa e ta un revelashon similar ku kosnan ku tin den Daniel, nos por wak esei tambe despues. Anto e ta bisa, Amen, kosnan ku mester susedé pronto. Na Daniel el a bis'é, No, un ta e tempu ainda. Seishent aña despues Dios ta bisa, E tempu a yega. I 2000 aña kaba Dios tin ta papiando ku mundu, papiando ku nos, bisando ku e tempu a yega. E ta bisa, dus, Dios na Hesus, Hesus na un sirbidónan, el a deklar'é, el a mand'é pa medio di un angel na ken? Na su sirbidó Juan. Dus e angel ta komunikando e mensahe ku Dios a manda na apòstel Juan. Amèn. Versíkulo 2 e ta bisa. Kende a duna testimonio di e palabra di Dios i e testimonio di Hesukristu, esta tur loke el a mira. Bendishoná ta esun ku lesa i esnan ku ta ku tende e palabra di e profesia i ku paga atenshon na e kosnan ku ta para skirbí den dje, pasobra e tempu ta serka. Na spañol ta bisa, Bienaventurado el ke lee, dus bienaventurado ke men tres bia felis, tres bia bendishoná, bienaventurado el ke lee, esun ku ta lesa e palabra, ku ta skuchando awor aki, bienaventurado ta esunnan ku ta Skucha e palabra, tres bia felis, kuater bia felis kaba, seis bia felis, bendishoná. E ta bisa ke oyen las palabras de esta profesia i di tres, guardan nan, nan e usa e palabra. I ku ta paga atenshon. Paga atenshon, paga atenshon sa ku ta meskos ku warda, ku ta kumpli, ke guardan las kosas en ella eskritas porque el tiempo Está cerca. Cada vez Dios ta bisa den capítulo uno aki cu e tempo ta cerca. Dios tin hende gusta scucha lesa e palabra. Nan ke sa mas. Tin ta gusta scucha e palabra. Pero poco ta esunnan cu ke warda e palabra. Dios cumpli cu e palabra. Dios ta bisa bo tin cu les'e, bo tin cu scuch'e y bo tin cu ward'e. E ora bo ta nuebe bia feliz. Amen, en e palabra ta hasi efekto den bo bida. Juan ora el a risibí e palabra, el a komunik'é na e shete iglesianan. Kuater. Juan, na e shete iglesianan ku ta na Asia, Grasia sea ku boso i pas di esun ku ta, i ku tabata, i ku lo bin, i di e shete spiritu di spiritunan ku ta dilanti di su trono. Amen, akinan e ta. E informashon nos por duna pero mi ta trata di limita mi mes tampoco ku hopi mi gusta pero si no mi ta bai mucho den detaye. Juan na e shete iglesianan ya dus Juan ora bon tata na e yu e yu Jesucristo a rebel'é na e angel e angelnan Juan i Juan na e shete iglesianan anto e shete iglesianan si bo wak den kapitulo dos. Por ehèmpel, versíkulo shete, ke ta bisa? Esun ku tin orea, laga e tende loke e Spiritu ta bisa e iglesianan. Esun ku, esun ku tin orea, laga e tende loke e Spiritu ta bisa na e iglesianan. Dus, den e iglesianan, pa nos kada un ku tin orea. Dus ta un mensahe ku Dios ta manda pa henter mundu. Amèn. Nos ta wak da kiko Juan ta mira. Juan riba e isla ei, si bo wak na versíkulo shete, henter e kapítulo ta importante. Mira, e ta bin ku e nubianan, i tur wowo lo mir'é, tambe esnan ku a traspas'é, i tur e tribunan di tera lo lamentá pa su motibu. Amén. Akinan e no ta papia di e rapto dje iglesia, pero e ta papia di e di dos benida. E ta bisa esnan ku a traspas'é. Ken a traspas'é? Su pueblo, e hudiunan, ta nan a traspas'é. Meskos ku, un sonido di mic, mi spera ta sali. Meskos ku Tomas a bisa, Tanten mi no mira su man i su kustia, mi no ta kere. Asina tin hopi hudiu awendia ku no ta kere ku Hesus ta e Mesias, e ta e Kristu. Esei ta bisa, esunnan ku a traspas'é, Esun ku nan a traspasá, nan lo risibí komo Mesías. Pero e ta bisa, Tur wowo lo mir'é. Dus e no papia di e rapto. E rapto no tur wowo lo mir'é. E rapto ta bin mira ladron di anochi. Esun ku ta bai ariba, esun ku ta salbá, esei ta bai den e rapto. I despues di shete aña di tribulashon, anto e ora Hesus ta bin riba e nubianan i tur hende lo mir'é. Hopi hende ta ta komprendé e teksto aki robes. Amen. Aki hende ta papia di di dos binida di Hesus. Amèn. Na ocho e ta bisa. Ami ta e Alfa i e Omega, Señor Dios ta bisa, Esun ku ta, i Esun ku tabata, i Esun ku ta bin, e Todopoderoso. Esei ta ocho? Sí, uno ocho. Amèn. Esei, Yo soy el Alfa i el Omega, prinsipio i fin. Bo ntende esei? No, ntende. Esei prinsipio i fin. Dice el Señor, el ke es, i ke era, i ke ha de venir, el Todopoderoso. Amèn, rumannan. Einan otro teksto ku ta komprobá ku Hesus ta Dios. E ta bisa, Alfa i Omega, e promé lèter di alfabèt griego, si no ta erá, e último, omega. Dus, prinsipio i fin. Esun ku tabata ta, ta i lo bini. Jesucristo, nos Señor. Anto e ta bisa, El Todopoderoso. Kiko ta primeramente na Todopoderoso? E Todopoderoso. E Todopoderoso. Anto wak na versíkulo nuebe. Ami, Juan, boso ruman i ko-partisipante den tribulashon i den e reino di e pasenshi di Jesucristo, tabata riba e isla ku yama Patmos, pa motibu di e palabra di Dios i e testimonio di Hesus. Amen. Wak kon humilde Juan, un hòmber di Dios, un gran apòstel, e último apòstel ku a keda na bida. El ku ta presentá su mes, Ami Juan, boso ruman. Amen. E misa, Ami Juan, profeta, apòstel, bin karga mi Beibel pa mi, etsetera. No. Ami Juan, boso ruman. Ko-partísipe di boso tribulashon, si tambe ta sufri. Loke ta bisa kinanan, e tabata unda e tabata ta? Riba e isla di? Patmos. Patmos. Dikon? Pa motibu di prediká e palabra di Dios i e testimonio di Jesucristo. Ta den e direkshon ei tambe nos ta bai. Wak na Inglatera kon nan a kita e e libertat di religion. Un pastor Na ku e ser'é dikon pasobra el a bai dilanti un klínika ku nan ta praktiká abortus i ni sikiera bai hisa bos ora no, gewoon pará i mentalmente ta orando pero nan sa di dje dilanti e klínika ei personanan ku ta kometé abortus ei i na ku e sera. Pero si bo mira na Inglatera kuantu mòslem tin públikamente ta hinka rudia i adorá supuestamente nan Dios, nada no ta pasa. Si na Inglatera nan saka un lei si bisiña skucha bo, ah Jerry ta Jerry ta predikando ei, nan ta yama polis pa bo, bo no tin mag. Dus nan ta limitando e ekspreshon, e nos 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 derecho di religion. Anto asina mundu lo bira tambe, mundu ta birando tambe. Mundu ta kaba, anto mundu ta birando mas pió. Na Europa tambe, Europa ta supuestamente un pais demokratiko, no, Europa ta sosialista, direkshon di komunista. Wak kon, por ehèmpel, nos propio gobièrnu, amen. Hulandes di Reino kon ta limitá ya ku bo tin mag ta mete den edukashon di bo shunan. E ta bisa bo kiko si kiko no bo por hasi. Dus nan ta kita tur e e derecho ku bo tin komo persona. Recién mi ta gozando, mi sa cuanto tempo lo dura Estados Unidos ku ta cambiando esakinan bek. I mandando nos bek na e palabra di Señor. Dios yuda nan, Dios bendiciona nan. Asina di gobierno na tera cu Salvador ta un tambe cu ta mira cu echt ta bringa pa e palabra di Señor. Amen. I Juan pa motibo di e palabra di Señor i e testimonio di Jesucristo nan a mand'é preso riba e isla di Patmos. Ke ta bisa na versiculo dies? Riba e dia di Señor mi tabata den spiritu. I mi a tende mi tras un bos duru manera e zonidu di trompèt. Amén. Yo estaba kiko? En el Espíritu. Será riba e isla di Patmos. Juan, manera ku un kristian di awendia por ta por a kai den murmurashon, bisa, Tantu mi a sirbi bo Dios, awor ku no beintikuater aña riba e isla aki, Señor, unda bo ta? Manera Juan Bautista. Puntra Jesús si ta e e Mesías. E ku a bisa nan ata e Mesías, ata e Cristo, ata e Lamchi di Dios ei. Ora el a kai será, situashon a kambia, no popular mas. Manda puntra e hòmber no si ta e ta esun ku mester a bini. Juan no. Juan riba e isla, pero el a buska Dios. El a den spiritu ora el a mira e kosnan aki. Ki dia? No riba sabat. Riba dia di Señor, ku ta e djadumingu ku e dia di resurekshon di Kristu Hesus. El a skucha un bos manera di trompeta. I ke bos ta bisa na djesun? Skirbi den un buki loke bo ta mira, i manda esaki pa e shete iglesianan, pa Efeso i pa Smirna i pa Pergamo i pa Tiatira i pa Sardis i pa Filadelfia i pa Laodisea. Amen. Akinan ta algu importante, Dios Tata ta komuniká e mensahe na Jesucristo, Jesucristo na su angel i e angel na Juan i Juan oke Dios ta bis'é skirbi. Amen. No mand'é boka pa boka, pero skirbi e mensahe aki ku mi ta duna bo. E ta bisa, Yo soy el Alfa i Omega, Dios e Todopoderoso, e promé i ta e último, e promé ku a sufri i e último tambe. E ta bisa, Skirbi den un buki lokual bo ta mira i mand'é p'e shete iglesianan. Dios a but'é bis'é skirbié, anto Dios a duna e nòmber dje iglesianan. I promé nos terminá mi ta splika algu over di e iglesianan aki. Ta tin muchu mas iglesia den e tempu ei den e área di Asia ei, e área di Turkia e iglesianan aki ta ta situá. Ta tin muchu mas iglesia. Dikon Dios a skohe e shetenan aki? Esaki nos a terminá. E shete iglesianan aki kada un ta tin un kondishon diferente, ya, e tempu ei. E di dos, kada un ta representá un parti, e kondishon dje iglesia di Jesucristo ku a nase dia Pentekostes, 30 despues di Cristo, e ta representá e historia di iglesia di Señor for di el a nase, Te ku aworki i despues e rapto dje iglesia. Dus kada iglesia su karakterístikanan, kon e ta, ta representá e historia di e iglesia di Señor ku a kuminsá riba dia di Pentekostes te ku aworki. Dus nos ta mira e desaroyo dje iglesia di Señor te ku aworki, kon e kondishon ta, kon ku detaye e ta duna informashon aki. Pues, mi sa kuantu minüt mi tin, e ta iglesianan eksistente. Pero ta iglesia profétiko. Nan ta bisa algu over di e futuro di iglesia. Shete iglesia eksistente den Asia, ku kondishonnan diferente di e tempu ei, imaginá bo den mesun tempu, pero kada un ta tin kondishonnan diferente. Amen. Mayoria di nan a wòrdu fundá dor di Pablo. Segun mi Laodicea so no a wòrdu fundá dor di un mensahero di Pablo. Anto e shete iglesianan aki ta kumpli nan karakterístika, nan bida spiritual, kon nan ta sirbi Señor ku e historia dje iglesia di Señor for di Pentekostes te ku na mitar di gran tribulashon. Dios benshoná bo rikamente te den otro programa. Maria fue a la tumba de Jesucristo. Al llegar allí no le encontró. Un ángel le dijo, sé a quien tú buscas. Pero Jesús resucitó, le oyó decir. No está la piedra movida fue, la tumba vacía está, Jesús resucitó. No está a la muerte él venció, a la diestra del Padre está, Jesús siempre vivirá. Amigo, si no has conocido a Cristo, acéptalo, no esperes pues tarde será. No digas, lo dejaré para mañana. No esperes que él mismo te diga, es tarde ya. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad, presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.